Dans un village niché entre forêt et savane, vivait un vieil homme appelé Komba. Jadis, il avait été un chasseur redouté, mais depuis quelques années, il n'attrapait plus rien. Son regard s'était adouci, ses mains tremblaient, mais sa faim, elle, était restée intacte. Un soir, alors qu'il errait près d'un marigot, à la recherche de quelque chose à manger, il tomba nez à nez avec un éléphant blanc. Immense, majestueux et surtout silencieux. Pas un bruit, pas un pas. L'animal le fixa longuement. Puis, à la surprise de Komba, il se mit à parler. « Je te connais, Komba. Autrefois, tu m'as épargné. Tu m'as laissé fuir alors que tu avais la flèche au poing. Aujourd'hui, je suis revenu. Si tu me promets de ne jamais révéler que tu m'as vu, je te guiderai vers une clairière pleine de gibier. » Komba hocha la tête. Il suivit l'éléphant. Et effectivement, il découvrit un endroit foisonnant de bêtes. Antilopes, pentades, sangliers. Un miracle. Grâce à ces nouvelles chasses, Komba devint riche, respecté, honoré par les anciens. Mais l'orgueil revint. Un jour, lors d'un festin au village, il raconta l'histoire de l'éléphant blanc. « C'est moi qui l'ai choisi. Il m'a tout donné. » Un silence glacial s'abattit. Et cette nuit-là, l'éléphant réapparut, mais pas comme avant. Ses yeux brillaient d'une lueur rouge. Ses pas faisaient trembler le sol. Et il murmura une seule phrase. « Une promesse trahie. Ne dors jamais. » Cette nuit-là, personne n'osa fermer l'œil. La terre tremblait légèrement, comme si elle retenait son souffle. Dans la case de Komba, la lampe à huile vacillait sans vent. Il était seul, recroquevillé sur sa natte, le cœur lourd d'un regret qu'aucun festin ne pouvait dissiper. À l'aube, les villageois découvrirent que tous les animaux du territoire avaient disparu. Plus un chant d'oiseaux, plus une trace de pas. Le silence de la forêt était devenu une malédiction. Komba comprit. Il s'était enrichi en trahissant une promesse sacrée. Et le prix serait lourd. Il se leva, prit son arc brisé et marcha seul jusqu'au marigot. Là où tout avait commencé, là où tout allait finir, l'éléphant blanc l'attendait. Plus grand encore, plus vieux, mais ses yeux étaient pleins de larmes cette fois. « Komba, je ne t'en veux pas d'avoir parlé. Je t'en veux d'avoir oublié pourquoi je t'ai épargné. Ce n'était pas pour que tu te glorifies, mais pour que tu protèges. » Komba tomba à genoux. Il posa son front contre le sol. « Je suis vieux et j'ai eu tort. Mais s'il reste une étincelle dans mon souffle, je veux l'offrir pour réparer. » L'éléphant s'approcha, posa sa trompe sur son cœur. « Alors donne ton nom, pour que les bêtes reviennent. Donne ton nom, et que les hommes se souviennent. » Komba hocha la tête. L'éléphant leva la trompe vers le ciel, poussa un cri déchirant et disparut dans une brume d'or. Le lendemain, les animaux revinrent, un par un. Et dans la forêt, une stèle fut dressée. Ici reposent les promesses qu'il ne faut jamais trahir, à Komba, gardien de l'équilibre. Ses enfants, jadis honteux de sa pauvreté, racontèrent son histoire dans toutes les écoles du pays. Et chaque année, au bord du marigot, un éléphant blanc apparaît et s'incline devant la stèle. Morale, une promesse oubliée est une dette envers l'âme. Il ne suffit pas de recevoir les bénédictions, encore faut-il s'en montrer digne. L'orgueil dévore plus de cœur que la faim, et parfois, ce que tu trahis pour briller un instant te poursuivra toute une vie. Ne trahis jamais ce qui t'a sauvé.